Adelante. Solo hacia adelante. Un balón. Solo. ¡Vamos, Usuaria! ¡Vamos!